Bonsoir à tous, mersi ou finn zwenn nou pou linformasion. Anou demar avek bann gran tit. Enn warning siklonn klas 1 an viger dan Moris, tanpet tropikal Belal pe kontigne koste avek nou lil, li reprezant enn menas pou Moris. Avek Belal dan leparaz, CEB ek SMF pe koup bann brans ki kapav andomaz bann difil elektrik. Selebrasion laniverser 100 an Rukmabai Kistna zordi dan Kartie Militer. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth dir ki li inportan get bann gran dimoun bien. Minister Lasante finn met anplas enn protokol irzans dan ka siklonn pe pas a klas 3 pou asire ki tou pasian gagn zot tretman malgre move letan. Apre, dan lot pei, Premie Minis Indien Narendra Modi finn inogir pli long pon dan Lind ki anparti lor lamer ek anparti lor later. Nou finn dir ou li, Moris, li touzour sou enn alert, enn avertisman siklonn klas 1 depi gramatin. Belal pe kontigne koste ar Moris ek meteo pe prevwar ki letan pou deteryore demin. Eski ena enn posibilite klas 2 demin? Anou ekout direkter stasion meteo Vacoas, Ram Dermia, pou plis detay. A 4 er, Belal li ti touzour enn tanpet tropikal modere. Li pe bouz ver lesid-wes. E enn soz ki finn sanze konpare a se matin, mintnan Belal pe bouz a enn vites danviron 20 kilomet par er, konpare a se matin kot ti pe bouz anviron 13 kilomet par er, donk li finn akselere enn tipe. Eski ou panse ena enn posibilite klas 2? Definitivman, kouma mo dir, Belal pe kontigne bouz ver lesid-wes, donk li pe kontigne apros Moris. E nou pe atann ki seswar, li pou mem intansifie seswar, kot li pou vinn enn for tanpet tropikal. E la, avek lasitiasion parey, e definitivman, demin matin, nou pou pas a enn alert de klas 2. Kan eski nou pe expect ki siklonn Belal li pas pli pre avek Moris? Donk la, pou lemoman, Belal li pe bouz ver lesid-wes. Evantielman, o kour de lazourne, li pou bouz demin, li pou koumans bouz ver lesid. E finalman, li pou inkirve, li pou koumans bouz ver lesid-es. Le trazektwar sid-es, la, Belal pou kontigne apros Moris davantaz. E avek bann informasion ki nou ena an me a se moman, nou trouve ki Belal, li pou pas pli pre ar Moris disi lindi swar a mardi matin. Ou ti kapav donn nou kelke mo lor lafors divan? Nou trouve enn letan bien vante. Kote divan, pou seswar, nou pou gagn bann rafal ziska 60, 70 kilomet par er. Demin lazourne, divan li pou ogmante. O kour de lazourne, nou pou gagn 80 kilomet par er. E sa divan la pou kontigne ogmante. Petet disi dimans swar, li pou ariv le 100 kilomet par er. E biensir, kouma nou finn fer mansion dan nou bann biletin inpe pli boner, nou dir ki nou pe atann bann kondision siklonik lindi apremidi oubien lindi swar. Kondision siklonik vedir divan 120 kilomet par er ou plis ki sa. Donk sa, li pou lindi swar a mardi matin. Central Electricity Board, an kolaborasion avek plizier parti prenant, parmi Special Mobile Force, finn koup bann brans ki reprezant enn danze pou bann kolonn elektrik. Apepre 15 lekip finn deplwaye dan pei pou sa lexersis la. Reportaz. Debarkader Pointe aux Sables. Enn vintenn eleman depi plizier instans, kouma Central Electricity Board ek lafors polisier finn mobilize isi depi 8 er gramatin, dan kad enn lexersis tree lopping ou elagaz bann pie ki finn dire tout lazourne. Li bon sa ki zot pe fer, parski pou dime, sa pa tom lor dimoun, li sekirite nou bann kouran, pa kapav distribie fil kouran, dimoun parfwa, siklonn vini, pe al travay, parfwa enn brans kapav kase, enn tas lor difil lao, e labouk la pe ale, sa tom lor li. Mwa, mo trouv li bien bon, akoz siklonn, pou sekirite bann abitan par isi. Ankor, letan ena siklonn la, dimoun tou ala pa blese. Li bon seki bann la pe fer la. Enn bon lexersis, parski kapav gagn aksidan lor sime, kapav koup kouran, swa ki. Direksion Dubreuil, kot bann ofisie finn brav move tan pou akonplir sa tas la. Obzektif prinsipal, minimiz bann koupir elektrisite. Se enn predeploiman avek le siklonn. Alor, le bi, se pou koup bann zarb, enn mezir prevantif. SMF pe donn enn koudme CEB pou elag bann zarb, savedir koupe bann brans, et cetera. Pou asir bon deroulman lexersis, finn ena bann koupir tanporer dan sertin landrwa. Nou rezo, li pa afekte selman par levan, me osi par chute des arbres et des branches. Donk, avek la kolaborasion du SMF, du SSU, du Fire Rescue Services, la CEB, ansam avek tou se zekip la, nou pe fer dan bann plas stratezik, nou pe koup bann pie, bann zarb, ki potansielman kapav enn danze pou nou rezo pandan peryod siklonik. An se tan siklonik, nou prefer gagn sipor bann ofisie lafors polisier pou ki ed nou. Lekip li bouze ofir e amezir ki zot trouve ki ena bann laliny, ki bann brans ki pe vinn lor bann laliny, pou nou fer le maximum ki posib. Sa lexersis la finn fer dan plizier landrwa stratezik atraver Moris, kouma ti leka o nivo Coastal Road dan Riambel. Osito ki Moris finn pas an alert 1 zordi gramatin, bann Morisien finn degaze al prepar zot provizion, al fer provizion ek prepar zot pou fer fas a Belal ki pe aprose. Nou finn gagn lokazion retrouv sertin bann Morisien ki pe fer zot bann asa. Anou get sa reportaz ansam. Bann dimoun finn tir zot parapli ek zot bann pardesi zordi pou zot sorti an sa samdi gramatin la. Ti ena grizay ek lapli ki ti o randevou. Normal, nou pe resanti bann premie rafal Belal. Moris finn pas an alert 1 ver 10 er an sa samdi gramatin la. Bann Morisien, dek ki finn anons avertisman, zot finn al an gran nonb dan bann komers pou ki zot fer zot bann asa, kouma isi dan sa ipermarse sant pei la. Donk la, nou pe fer inpe asa pou ki nou kav vreman stock up. Nou plan pou fer bann zafer sinp. Donk, par exanp, minn, enn bon kari poul avek parata, bann zafer klasik pou siklonn. La, mo'nn pran labouzi, epi mo'nn pran de trwa manze pou mo Mimi, parski pa kone siklonn la kouma li pou ete. Normalman, nou pe prepar nou enn tipe, inpe de tou sa ki nou bizin pou manze. Basically, basic needs that you need. Nou pe pran inpe bann labouzi, tousa. Sinpleman, inpe dipin pou nou pa trouv nou dan lapenn. Nou pran inpe bann dile, tousa. Basic stuff, seki ou pe bizin pou pas pou 3 zour. Se inpe folklorik dan Moris kan ena alert siklonik. Nou tou pran inpe bann rezerv provizion, e dipin, lafarinn, gato pou bann zanfan. E se pou sela kan nou la, la, sa samdi la, la pou fer nou stok de provizion. Mwa, mo pe vinn pran bann ti, anfin, bann ti zafer ki manke, e lafarinn, delo, enn de ti trik pou lakwizinn. Ti ena osi enn rie ver bann marsan legim ek frwi. La, nou ena enn program lakaz, ant fami. Be, sa mo pe aste legim pou tanto, pou lunch e dinner. E la, kouma trouve, mo trouve ena zoizoi lalo la. Donk, mo pans pou fer enn salad lalo. Panse nou pas enn bon moman ant fami pou sa premie siklonn 2024 la. Bizin, se enn group de fami, sa bizin swagne, bizin travay, non? Gard siklonn. Boukou klian la? Nou bien gagn klian, wi. Nou rode pou nou bann klian, nou amenn de zot. Belal pe apros li dan pei, ek stasion nasional meteo li res mobilize. Li pe bouz ver lesid a 13 kilomet er. Savedir li pe rapros ver nou rezion. E ena bann band extern avek li ki pe deza inflians letan mintnan, e letan pou kontigne deteryore. Tou nou lekip inn mobilize, nou fer enn roster spesial pou nou kapav deal avek sa siklonn la dan bann meyer kondision. Sa deziem wikenn 2024 la, li donk marke par Belal avek lapli, divan ek loraz. Ou bizin res vizilan. Enn nouvo santener dan pei, Rukmabai Kistna, finn selebre so 100 an zordi, e sela an prezans Premie Minis zordi dan kartie militer. Pravind Kumar Jugnauth, pandan sa levennman la, finn dir ki li inportan get nou bann gran dimoun bien. Non, so talan sante, li pa ine, li finn akerir li atraver so devouman anver lakiltir. E avan pou trouv bann solision dan so lavi, li ti pe priye, enn labitid ki finn vinn pou Rukmabai Kistna enn mod de vi. Mo'nn bien travay dan karo kann. Mo'nn swagne vas, mo'nn mis swagne vas. Mo'nn bien travay dan mo laz, mo'nn travay. Seki mo'nn travay dan pa kapav rankonte. Mo'nn travay boukou, mo'nn travay. Mo ti ena lakaz lapay. Sa pe koule lor mwa koumsa, mo pe asize lor sa dilo la, mo pe asize. Mo fer bhakti. Mo pe fer bhakti. Mo belmer vini, ek mo boper vini. Zot dir mwa koumsa, ou pe fer enn bhakti, nou pa konn fer nanye bhakti. Nou'nn amenn enn Laksmi, nou'nn met dan nou lakaz ki nou kapav fer bhakti koumsa. Li kontan fer so lapriyer, li asize dan lasam, so Bondie la mem, li fer so lapriyer. Enn zourne li sante, li pena nanye pou fer, li sante enn zourne. Pran swin nou bann gran dimoun, se sinonim rekonesans anver zot, selon Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Rukmabai, li enn lexanp, parski mo sir lefe ki li'nn travay bien, bien dir dan so lavi, li'nn travay dan karo, Me nou kone travay dan karos sa lepok la, li pa ti fasil. Me mo pena dout ki sa inn ed li pou gard enn bon fizik. E kan mo pe koz ar li la, mo trouv li bien alert, hein. Mo dir sirtou enn lexanp pou lafami ki'nn okip li, parski kan nou vinn dan laz, nou vinn pli depandan. Gouvernman pe fer, esey fer otan pou nou kapav donn sipor pou nou bann gran dimoun, ki li an term finansie, an term de pansion, an term de ki bann fasilite medikal sirtou ki zot bizin. Me pli inportan ankor, se bizin lantouraz. Bizin dan lantouraz imedia de nou gran dimoun, fode ena bann zanfan e bann lezot dimoun ki okip li. Li finn touzour kont lor disiplinn pou atenn so bann obzektif. Rukmabai finn osi gagn enn konversasion avek linvite doner. Mo espere ki kontan manze, hein, ki nou kapav ed dan touzour dan fason ki Selebrasion so 100 an, li pou res grave dan bann souvenir so bann pros. Enn semenn avan inogirasion Ram Mandir dan Ayodhya, nou interes nou osi a Bondie Hanuman pou so devouman anver Bondie Ram. Dan reportaz ki swiv, nou dekouver bann kalite Hanuman parmi so lafors, so kouraz ek so devosion. Bann devo priye Hanuman pou so devouman anver Bondie Ram. Li konsidere kouma inkarnasion Bondie divin. Hanuman, souvan li reprezante sou bann tre enn sinz divin ki dote avek enn lafors imans ek enn gran sazes. Hanuman, depi so nesans, li ena bann pouvwar sirnatirel. Kan li ti tipti, li ti bien kirye e sa finn amenn li a plizier lavantir. Enn de bann pli seleb, akot li esey sezir soley. Rankont Hanuman avek Bondie Ram, se enn tournan dan lepope Ramayana. Hanuman, li vinn enn konpagnon fidel ek devoue de Ram ek li pou ed li pou sov so madam Sita ki anleve par malefik Ravan. Nou kapav aprann lor so devosion anver Bondie Ram dan bann zistwar ek poem ki dekrir Hanuman. Hanuman, se osi lafors ek kouraz. Enn de so bann explwa pli seleb, se kan li sote lao losean pou al lor lil Lanka akot Sita ti ete. So kapasite transform li ek asim bann form zigantesk, sa osi finn bien fer de li enn bondie inportan dan lindouism. Hanuman disting li osi par so lakt eroik e sirtou emouvan kan li sov lavi Lakshman, frer Bondie Ram ki ti blese pandan enn batay krisial. Avek so lafors sirimin ek so determinasion inebranlab, Hanuman, li anvol lor montagn Dronagiri pou amenn lerb mirakile Sanjeevani. E Hanuman, ki pa ti kapav rekonet sa plant spesifik la, li soulev ek transport enn parti antie montagn la. Devosion Hanuman anver Ram, li al plis ki sinp lwayote. E se enn devosion imilite profon. Souvan nou dekrir so lwayote anver Bondie Ram, akot li pe asiz kot lipie Bondie Ram an sign de respe ek soumision total so volonte. Hanuman Chalisa, enn im 40 verse dedie a Hanuman, se enn tex sakre ki resite par de milion de devo dan lemond. Sa tex la, li koz lor so lafors, so kouraz ek so fidelite, ek li konsidere kom enn mantra bien pwisan pou sirmont bann difikilte. Dan filozofi indou, Hanuman li konsidere kouma linkarnasion parfe bhakti, setadir devosion. So lavi, se enn lexanp servis ek devosion anver Bondie Ram, seki fer de li enn model pou bann devo atraver bann lane. Hanuman, par so lafors, so kouraz ek sirtou so devosion exanpler anver Bondie Ram, finn kontigne inspir ek inkarn lideal enn devo parfe. So prezans dan leker bann krwayan res enn sours lafors ek dinspirasion, ek li ilistre pwisans transformant devosion veritab. Touzour dan kad konsekrasion Ram Mandir dan Ayodhya le 22 zanvie prosin, Fonksion Piblik finn donn enn one-off special 2-hour leave pou bann anplwaye kapav osi partisip dan enn fason ou lot a sa levennman la. Lapres indienn finn salie yer sa desizion ki kabine ministeryel finn pran la. Pou ki bann Morisien viv sa levennman la, gouvernman finn deside pou akord enn permision spesial 2 zerdtan dan Fonksion Piblik le 22 zanvie prosin. Bann devo pou kapav kit biro 2 zer tanto e al bann lapriyer ki pou fer atraver pei. Kouma partou dan lemond, kot boukou dimoun pou onor valer Bondie Ram. Sa desizion la finn avalize dan reynion kabine yer, reynion ki finn prezide par Premie Minis, e enn desizion ki finn komante par lapres dan Lenn. Mauritius Cabinet has decided to the grant of a special leave of 2 hours on Monday, 22nd January, to the public officers of Hindu faith for the inauguration of Lord Temple in the Indian city of Ayodhya. According to a statement released by the Mauritius government, the inauguration of the Ram Temple is a landmark event as it symbolizes the return of Lord Ram to Ayodhya. Lemond pe prepar li pou viv sa gran moman devosion la. Ena 9 zour avan konsekrasion Ram Mandir dan Ayodhya, bann lotorite laba pe finaliz bann dernie detay. Bann gardien sa ledifis la finn deza a lantre tanp la, pre pou akeyir Ram, e dan lakour ena bann lezot tanp ki dedie a bondie Ganesh, Shiva, Hanuman, Durga ek osi Surya. Tanp Ram dan Ayodhya, li pou trwaziem pli gran dan lemond. Dan lot pei, Premie Minis indien Narendra Modi finn inogir pli long pon dan Lind ki an parti lor lamer e ki relie parti santral lavil Mumbai a enn lot parti. Avek anviron 21,8 kilomet longer, sa pon la ena sis lane ek li finn kout 17 840 miliar de roupi. Pon la ki apel Atal Bihari Vajpayee Sewri Naval Seval Atal Setu, li fer anviron 16 kilomet lor lamer ek 5,5 kilomet lor later. Ena enn sans lor trwa ki 2024 pou fer pli so ki 2023. Se enn kalkil probabilite ki bann siantifik Lazans Amerikenn Dobservasion Oseanik e Atmosferik finn fer. Zot estime a 99 poursan ki bann risk ki 2024 li klase parmi bann sink lane pli so depi tou letan akoz fenomenn El Niño. Nou koz spor aster la, football, Lakoup Dafrik de Nasion pe koumanse azordi swar avek Kot Divwar ki pe afront la Gine Bisao, enn match ki ou pou kapav swiv an direk lor MBC 11 ek MBC HD apartir 23h50. Nouvel letan aster la, enn avertisman siklonn klas 1 touzour an viger dan Moris. Letan pou kouver avek lapli ek loraz pandan lanwit, divan pou soufle depi nor-es a enn vites anviron 25 kilomet par er avek bann rafal 80 kilomet ziska demin gramatin. Lamer pou for odela de resif, bann sorti an otmer dekonseye. Avek Belal ki pe kontigne aprose ar Moris, letan pou kontigne deteryore demin, Meteo pou met prosin biltin a 22h10 zordi. Nou finn ariv alafin sa edision la. Mersi pou ou fidelite. Mo swet ou enn bonn sware lor nou bann senn.